Takulandirani ku Excel muchichewa tsamba 2 ndeko amene tsamba 1 simunalionerepo tika link masipo kuti mupiteso ku tsamba 1 mukaonere. Ndiye pano tikukamba za tsamba 2. Kodi tsamba 2 tikamba zinthu zingati? Ndi tsamba 2 tikambapo zinthu 6 zokha basi. Pachanena zoti mavidiyo ayi ndizapanga ang'ono ndi tiphunzira tsamba 2 limene tiphunzira kuyika data, kusintha zinthu like munatalakwisa tingasinthe bwanji mu mita chilemba chakuti chisinthe tikayisinthe bwanji. Komanso tiphunzira kupanga copy ndi kupanga paste mbali ina. Komanso tiphunzira kupanga autofill munatayika 1 kuti tithawupanga bwanji kuyika 1 mpana 100 osayika 1 by 1 mwakungopanga autofill. Komanso kachikina tiphunzira kuti macolumn athu aja, macolumn ndi ma rows athu aja muna ndi ang'ono tingakulise bwanji. Komanso kachikina tiphunzira kukongolesa workbook yathu kuyikongolesa. Ndipo important tisegule Excel wathu ndi ndikuyimba imene ikhala ngati headers yathu kuyika data. Okay. Ndiye tikayika data imeneyi ndiyamba kuyika ngati mayina ndi anthu akuyika lese takuyika apa John, kachiwiri kuyika Lucas, kachitatu tikuyika George, kachitatu tikuyika Jacob. Okay, pamenepa nditamaliza kuyika data yathu koyamba ndikusona tadziwa kuti tingayike data bwanji. Tiyika John kupanga enter mpana pansi. Kachiwiri tikubwera pa number 2 tingakonze bwanji zimene talakwisa mu data yathu. Okay, onesesa pa number 2 Lucas timalemba choncho ya timalika tiyike S kumapeto. Ndi tingayembe bwanji Lucas uja kuti timukonze. Ena muthanena zoti tikulemba ngati mungobwesa apa kulemba Lucas njinso ina koma notalemba kale talembera ngati apa. Tingakonze bwanji pene papo kuti pene mmenemo. First mfomula bar yathu muona formula bar apa ikutionesa kuti mfomula bar mu tikupangamo click, tikupanga click ngati apa formula bar yandionesa kuti mulika ka sign kena yake kupanga ntakuyika pene paja ndakuyikapo S. Maona nkupanga enter. Ndakonzera ndachopanga kukonza mu formula bar. Komanso kachikene nthawi kukonza so mu formula bar osapita so mu formula bar. Tikabwera pa George, maona George tayiwala R. Ndakupanga click imene mu double click. Click kawiri double click. Maona ndapangamo ndalowamo mukuona ka sign kaja kupanga jump penepo. So nthawubwera apa, komanso nthawubwera apa. Maona ndakuyika kukonza pene pakuyika R. Maona nthakuyikapo R penepo ndiyika pa George R ndimuyika pakatikati apa ndiyika R. Kusoza ndakonzamo kusoza taphunziranso kukonza kwa zinthu zolakwika. Zolakwika zithakukonza kuchokera mu formula bar takusinthira apa yali jako takupanga double click apa. Komanso ayi ntakubweranso mu formula bar yathu, formula bar kukonzera apa kupanga enter. Sonza kuti takonza taziwa apaso muone mene alembera ngati mawu Esther sana ndangomba ndi molakwika pepo. Sonza takuyika so S, takuyika double click kuyika S kupanga enter takonzaso. Sonza tikakonza apa muthaso kuona mu formula bar mukusoza taonesa tasintha. Okay, tiphunzitsane kupanga copy and paste. Ndiye tingapange bwanji copy? Tikapita pamene pali Lucas titakupanga right click nkubwera pa copy bwera sopa kupanga paste. Paste itapanga pa itapanso right click ndikubwera amene alemba kuti paste. Maona paste special. Tikapanga paste special itibwesa pa arrow apa ka arrow kamene utapanga click apa ikubwesa kuti mufuna upange paste special yani. Ndi muli zinthu zosiyana tingapange paste koma panopa tangopanga pa the value ndikupanga okay. Kusoza kuti takopa chinthu chija chikuonesa kuti tachikopa mukuona kaseko kakuzungula kaseko sonse tachipanga copy mwana tachipanga paste mu njira ina. Maona titanso kubweranso mene pali apaso mene pali
ester utha kupanga pa keyboard yanu, utha kupanga control ndi C. Mukapanga kutsoza pakaso apa muthanso kupanga control V kusoti papanga paste imene control V yakuonesani kuti tapanga paste imene patapanga. Takulemba autofill ndi nambala, takupanga kuti kope chinthu pakuyambira pamwamba pana pansi, instead of kulemba kuti lese ngati 1 2 3 4 kumapita pana pansi. Uliona apa tili pa 3, takubwera apa tikulemba 4 5 zochedwa zimenezi. So autofill amagwira ntchito mu zinthu ngati zimenezi. Tifuna tipange changu taungopanga apa kupanga maki zinthu zonsezi tipanga ichi 1 wathu ndi tipanga shift ndikubweranso pasipa kupanga down arrow, shift down arrow ndi tikakhala tapanga maki zinthu zonsezi. Ndi tikabwera pa kona penipenipa tikapanga maki, mukuona amene pa kona penipenipa muona mouse wanga akubwera ngati plus n wankulu. Koma ndikabwera pa kona penipenipa kuoneka ka box kang'ono kenikenika, ndikapanga penipapa pa kona penipenipa ikundionenso kuti mouse wanga ujo wasintha wabweranso ka plus sign kakang'ono. Ndikapanga left click, ndikapanga left click mpana pansi usasiya apa ndapanga left click yanga pa mouse panga, ndikamba kusika pansi pa ili yamba kundionesa maona pa kona penipeni kuonesa ndi pali 3 soti tikupanga autofill 3 4 5 6 mpaka na 10 maona. Ndikasiya simawa chose chabwera so ndapanga autofill, sinaite sukulemba iyayi maona, angopanga autofill zimene angolemba 1 ndi 2 yekha nkuyamba so usisa pansi maona. Kuteko nthawi yaso pasipa kumapitiriza be pasipa iyi ndibwe 12 13 14 15 mpana 20 iyi ndibwe 40 namba ilipo kale mkati muja. Kachikena makoramu athu mutha kuona pa kuyika data poyambirirapo pamene papa mutha kuona kuti tikayang'ana mu formula bar mwathu mu formula bar ikutionesa mawu kuti kuyika data. Koma tikapita mu A2 mawu sakuoneka yayi, tingakonze bwanji zinthu ngati zimenezo. Ndiye tikapita pamwamba penipeni pa column A ndi column B, pamene papa mukuona pali kusiyana, pali kanzira penepa pakatikati pali kanzira, tikapanga apa pali kanzira ikuonesa ndi nzira pamene yatherapo. Ndiye tikapita mmene munzira mwathumu pamene yayika kuti kuyika data kuti tangola data ija sanamalizike, koma tikapita mformula bar ikutionesa bwinobwino. Nditipita pakati pa A column ndi B, ndikamuona mouse wanga akusintha bwinobwino, koma ndikapita pakati pa nzira apa ikundionesa kuti yasintha ka arrow kanga kaja kasintha. Ndikapanga double click pene papa kawiri yandionesa kuti data yense ijaoneka amene akuonekera mu formula bar maona. Kuti apaoneka bwinobwino wazaza bwinobwino apaso chimozimozi. Tikapita mu B2 nkupita mu formula bar ikuonesa kuti kusintha zolakwika, miti masintha zolakwika za double click iso tikulisa mawu aja kusonza kuti ponse chimozimozi zipanga double click maona. Kusonza kuti mawu aja tikapanga double click pa nzira ndi nzira A pa B ndi D, tikapanga double click ibwereza zimene za sintha zija. Komanso taupanga chonchi inali chonchi taso kupanga kachikena kupanga left click kukulisa ndi kupitisa ku right kwanu. Mukapanga click osapanga double click mutha kusintha ungokulisa ungochigwira nkupitisa mbali ina. So ni kutipanga kukongolesa which is timati format. Tingasinthe bwanji apa mutha kuona kuti dzina ndi our maheaders amene atu kuyika data amene timati maheaders athu amene ngane kuti head yathu ndimene kuti panga kuti kodi munthu wobwera mpansi nanga mone kuti okay ndichani apa kuyika data kusonza data yathu ndimene musimu. Tingasiyanise bwanji dzina la head yathu ndi dzinali. Sonza tikapita pene pamone kuyika data sonza kuti tipanga bwanji. Tikapita pa home page yathu apa home titha kupanga zinthu zingapo penepa, titha kusintha namba, takusintha pamene pabwera apa kuti front
maona pa front pathu patha kuyika penepa kusintha alphabetic letter yathu kuti ipange ikhale mtundu umene tikufuna. So tikapanga pa right click yathu apa, tikapanga ka arrow kamene kapita kayang'ana pasipa kuti itibweresera kuti mawu athu atofuna asinthe kuti bwanji. Ndefe mawu tungofuna akhale a red, ndapanga click red, maona. Komanso titha kusintha apa pamene papa pali fill color, titha kusintha kuti kodi kala yathuyi ngakhale ya red koma kuseri kwake kuoneke kuti kukhale kuoneka bwino, kwa dongosolo labwino kuti munthu azisiyanisabe munthu chakuti iyi ndi head, awa ndi mayina. Ndapanga click penepa, ndikubwera pa ka right click so penepa ndakusintha akhale a black kuti mawu aoneke bwino, atakhale aja and then ndingofuna kuti kuseri kwati kwa mawu amene ukhale kwa black, maona kuti mawu aja azisiyanika bwinobwino. Komanso ntanazo kuti mawu aja ndifuna asaoneke a straight, ndifuna kuti abwere akhala ofila aja koma akhala ofilako bwinobwino. Ndi ndikupanga apa pali bold, ndakupanga bold, maona akhangalibe kusiyana, kufila kwake nkosiyana, kukhangati kuti ndalemba bwinobwino ndi kushayinisa bwinobwino. Apa pakatipa pakuoneka kuti Italian, ndakupanga kuti akhote mawu amenewa, maona kanchoncho akukhota mosiyana, maona. Apa ndakupanga kuti akhale andinzira pansi, maona, kusonyeza kuti tayika bodi yathu ija taziwa kusintha kuti mawu akhale a mtundu wina. Atha kusintha, atakhala mawuwa atakhala a green, atakusintha malembo osiyanasiyana, atakhala a yellow, atakhala ati andefe tasintha kuti abwere saini yasintha. Komanso takuyika underline pansi, nzira pansi. Titanso kubwera apa kuyika kumbuyo kusintha kala ina iliyonse, kuyika another color, kusintha bold, kuyika mawu kupindika pang'ono. Kusonyeza kuti zimene zitaziwa Excel wathu yatiphunzitsa zinthu ngati zimenezi, kuti kuyika data, kusintha chinthu chimene tapanga zolakwika, komanso kudziwa kupanga copy and paste, komanso kudziwa autofill, komanso kusintha mawu amene akuoneka kuti sana kwane bwinobwino mu column or mu rows. Komanso tadziwa kupanga kusintha kaonekedwe kwa maheaders athu, tisiyanise, tizidziwa kusiyanisa kwa maheaders athu ndi zolemba. Kusonyeza kuti maona apa titha kudziwa kuti John si head yayi, maona amene tadziwa amene pa utasintha zinthu zosiyanasiyana. Ndasangalala kuti munali pompo. Please osayiwala kupanga subscribe.